Artes Mundi Deg, Disgrifiad Sain. Gwenu llwyd ydw I, ac rydw I'n gynhyrchydd ymgysylltu I Artes Mundi Deg. Rwy'n darllan o destun a ysgrifennwyd gan Lina Elgamri. Dyma disgrifiad sain o rai o'r gweithiau celf sydd i'w gweld yn arddangosfa Mounira al Sol. Mae'r gwaith yn cael ei cyflwyno yn yr amgueddfa genedlaethol yng Nghaerdydd rhwng mis Hydref 2023 a mis Chwefror 2024. Wrth I chi fynd I mewn i'r gofod o gyflwyniad rysti anwar, mae strwythyr mawr tebyg I babell yn eich wynebu. Mae hwn wedi ei greu o ffabrig gwyrdd, sydd wedi ei frodio mewn adrannau trionglog, a rheini'n croestori fel segmentau oren. Mae'r gwaith mewn siâp cylch ac yn cael ei ddal I fyny gyda ffolion pren, sy'n cwrdd I greu to ar oledd. Mae'n edrych fel top tro neu long ofod, ac mae'n hoelio'r holl sylw yng ngofod yr oriel. Mae'r ffabrig o liw gwyrdd saets ac wedi'i frodio gydag edau glas, aer a gwyrdd, gyda darluniau manwl o anifeiliaid a darnau o corff benywaidd wedi ei trawsnewid yn batrymau sy'n rhyngleisio. Mae wedi greu gyda chryn ofal gan grŵp o fenywod yn yr Iseldiroedd a Lebanon, gan gynnwys menywod sy'n perthyn i'r artist. Y menywod hyn a mam yr artist ei hun a'i ysbrydolodd I greu'r gwaith hwn. O amgylch y strwythyr sy'n ymddebygu I babell, ceir cyfres o saith tapestry glas llachar wedi ei brodio mewn gwyrdd o lewydd a melyn. A'r rheini'n crogi o'r nenfod. Maen nhw'n cyrraedd te hanner metr uwch y llawr. Mae'r rhain wedi brodio ag ymadroddion cariadus mewn arabeg ynghyd â dalweddau o ddail a chychod boenicaidd. Ar ochr y tapestriau, ceir stori Saesnag ac arabeg wedi eu hargraffu ar deunyddiau llwyd. Mae'r stori am nyrs sy'n gweithio mewn ysbyty yn Beirut ac sy'n syrthio mewn cariad a dyn o'r enw Anas yn ystod y rhyfel cartref. O tu mewn i'r babell, mae cân i'w chlywed. Recordiad o Eamon Song yw'r gân, sy'n cael ei perfformio gan Ayob Clafa ar Oasis One World Choir. Mae'r gân sydd wedi ei cyfansoddi gan Eamon Hakim yn sôn am gariad ac yn cael ei chanu mewn arabeg. Yng nghefn yr ystafell, ceir y gwaith nesaf o'r enw Al-Nazaba Min Al-Iman, a gafodd ei greu yn 2019. Wal amlwg ac arni steiniau coffi yw'r gwaith hwn, sy'n ymestyn o'r llawr i'r nenfod. Mae'r coffi twrcaidd a ddefnyddwyd I steinio'r wal yn cynrychioli coffi a yfir gan llawer o bobl Beirut, gyda'r cwpanau yn cael eu taflu i'r môr neu gadael ar y strydoedd. Yn ystod yr hyfel, pan nad oedd diheintyddion meddygol ar gael, byddai coffi'n aml yn cael ei rwpio ar gleifau yn lle hynny. Tua tri chwarter y ffordd I fyny'r wal, mae arwydd golau LED gwyrdd a'r testyn mewn arabeg. Y geiriau yw Al-Nazaba Min Al-Iman. Y cyfieithiad Cymraeg yw O ffydd y daw glendid. Dyma ymadrodd poblogaidd yn y diwylliant Islamaidd. Mae'r gwaith yn mesur tua 7 metr wrth 4 metr a'r arwydd LED yn crogi tua 4 metr o'r llawr a hwnnw yn fetr a hanner o led. Ar ochr chwith yr ystafell, ceid 36 bortread o gyfres sy'n parhau I gael ei chreu, o'r enw I strongly believe in our right to be frivolous. Mae dros 500 o luniau yn yr holl gyfres. Mae'r portreadau hyn yn darlunio
gwydnwch pobl yn wyneb cael eu dadleoli a'u halltudio. Maen nhw'n cael eu cyflwyno ar bapur pad cyfreithiol A4 melyn a papur A3 lliw mewn cyfryngau cymysg, gan gynnwys inciau a pasteli o lew. Mae pob portread yn cynrychioli straeon personol sydd wedi eu rhannu gan oeduriaid a phobl sydd wedi eu dadleoli neu halltudio. Fe greodd yr artist llawer o rhain yn ystod ei chyfnod yng Nghaerdydd, gan weithio gyda phobl o'r Oasis One World Choir a'r Aurora Trinity Collective. Y darn olaf rydw i am ei ddisgrifio yw'r 12 o weithiau brodwaith o'r gyfres In Love, In Blood. Mae'r gwaith yn archwilio iaith Arabeg mewn ffordd gyffyrddol, gyda phob darn yn cynrychioli gair gwahanol. Mae modd profi'r gwaith drwy brodwaith ac edau sydd wedi gweithio'n gain. Maen nhw'n cael eu dangos tua 2 metr a hanner o'r llawr, uwch ben uchder y pen, ac yn llieniau gwahanol lliwiau tua maint A4. Yn eu plith mae rhai coch llychlyd, rhai melyn gwelw a rhai glas. Yng nghanol pob delwedd ceir darn llai o ddefnydd gwyn, sydd wedi frodio â gair a delwedd syml. Ymhlith y delweddau mae dail gwynwydd, granwyn coch a 2 gymeriad yn cofleidio. Mae'r gwaith wedi ei ysbrydoli gan eiriau Cayam al-Jawzaya, diwynydd Islamaidd enwog yr Oesoedd Canol. Mae'r holl gyfres yn gyfeirio at dros 50 o dermau Arabeg, sy'n trin a thrafod natur amlweddog cariad, gan gynnwys hoffter, addoliad, angerdd, gwaed, hiraeth a galar. Mae pob darn brodwaith yn dyst i gywreinwyrwydd a dyfnder emosiynol ieithoedd Arabeg. Yn yr amgueddfa genedlaethol yng Nghaerdydd, mae'r artist wedi ysgrifennu cyfieithiadau Saesneg ar gyfer bob term yn welw mewn pensil ar y wal, a rheini tua 1 metr a hanner o'r llawr.